Nyob zoo, nyob zoo na, hnub no wb ib niam txiv rov qab yuav mus saib liaj na, saib peb cov liaj na, nej saib. Nej twg saib cov txiv no yog txiv dab tsi os? Ho peb ces peb hu txiv dab tsi phoj? Saib nej hu txiv dab tsi na. Zoo nkauj tiag tiag, tab tom tau paj zoo nkauj tshaj plaws li na. Tej roob tej hav no zoo nkauj tiag tiag na. Cov wb qab mus saib seb wb yuav mus saib liaj li cas na. Lawm, saib no kev phem tshaj plaws na, txoj kev me me aiv qhov ntawm no xwb na, peb mus na, yog peb txoj kev mus nram liaj na. Leej twg tsis keej tsheb tiag ces mus tsis laib li na. Lawm, saib tej roob tej hav no mas zoo nkauj tiag tiag li os. Tej pom ib kab me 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 no ces yeej yog peb txoj kev mus liaj mus teb na, caij tsheb cav mus. Cov keej tsheb yeej mus laib na, cov tsis keej tsheb ces yeej mus tsis laib na. Tej roob tej hav no mas kho siab zim xwb lawm. Zoo nkauj tiag tiag li na. Saib no kev phem tshaj plaws li os lawm. Wb caij tsheb mus rau tus txoj kev ntawm no kev me me aiv no na. Cov liaj ces yog ntxeev kiag lub roob ntawm no mus ces nyob kiag sab nrad xwb na. No na, wb tuaj txog liaj los wb tuaj saib seb liaj puas laib dej li cas na. Twb laij tas hais tas ces os. Saib na, cov zoo li no, cov zoo li ib yam neeg mus hauv no cuag li ces yog cov me nyuam yaus tuaj cov kav na. Peb no mas muaj kav tshaj plaws li na. Muaj kav heev tshaj plaws li na. Muaj kav heev tshaj plaws li os lawm. Cov ntawm no ces yog peb txiv hlob los cov na. Lawm, tej roob tej hav no mas zoo nkauj tiag tiag li. Nyob tej no mas kaj siab tshaj plaws li os. Lub ntse noog nyob saum no. Phoj laib tsawg lub phoj? Peb lub. Peb lub na, nej saib no na. Nej sim twv seb cov no yog qe noog dab tsi na. Peb lub na. Coj nej mus saib peb lub, peb cov teb yuj liag na. Tam no tab tom txhov txhov na. Li 20 hnub saum toj no laib co thiab lawm. Puag cov no ces yog dab laug los cov na. Peb lub zos ces nyob kiag ntawm tus ncej xam nyas no xwb na, tab sis mas tsis muaj kev tuaj ces kam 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 tuaj deb kawg thiab os. Tej roob tej hav no mas zoo nkauj kawg li na. Lawv zoo nkauj tshaj plaws li os. Tej no los fab fab thiab tau yuav muaj ib li no, tsis laib tuaj ces tsis tau laib luaj na. Ib ob hnub saum toj no tuaj cov liaj mam tuaj luaj na. Wb los saib dej tej nrad tag ces zaum no wb tab tom yuav sawv kev rov qab mus saib daim nyob deb na, rov qab mus saib dua, rov qab mus saib daim nyob puag nram ub nrad na. Cov wb mus saib wb daim liaj nyob deb ces zoo li cas na. Txoj kev uas wb yuav mus saib wb daim liaj deb ces mus rau txoj kev nram no na. Rau txoj kev nram no, kev nram no mus na. Saib na, cov no yog txiv hlob lawm li na, cov nram no na. Cov wb mus na, saib wb yuav mus li cas na. Pais na, txij qhov no mus ces liaj teb liaj teb xwb os lawm. Tej roob tej hav no zoo nkauj kawg li na. Zoo nkauj tshaj plaws li lawm. Puag nram no ces liaj li liaj xwb na. Twm na, ntawm no ces yog txiv hlob lawm cov na. Ho peb cov ces nyob tom loo, peb tsis tso los na, peb nyuam qhuav ces coj mus tso tom loo na. Ho txiv hlob lawm cov ces lawv cov tsis tau kaw thiab. Zoo nkauj tiag tiag li lawm. No na, wb twb tau mus yuav txaus thiab na. Tej no ces liaj li liaj xwb lawm. Peb teb chaws no ces ua liaj ntau xwb na, tab sis cov ua teb los kuj ntau kawg li thiab os lawm. Cov ua teb los ntau kawg li ho, cov ua liaj los ntau kawg li no. Vim hais tias peb Hmoob ces yeej coob kawg nkaus li os cov phooj ywg. Peb daim liaj ces nyob puag nram lub ciam teb nrad na, nej saib hauv no ces yeej pom lub ciam teb nrad ces yog peb daim liaj na. Yuav txaus na. Txoj kev ces zoo lawm no, txoj kev zoo no. Ub, xyoo no los muab kho zoo nkauj kawg li yom. Xyoo no los muab kho los cov liaj zoo nkauj kawg li na, kho tiav tag li na. Hais tias peb nyob teb chaws no ces leej twg muaj liaj ntau ces tau mov noj na, leej twg tsis muaj liaj ntau ces tsis tau mov noj vim tias teb chaws kuv puav tsis muaj dej thiab tsis tu tsis tshua los nas na. Xyoo no ces muab hais ntuj tsis los nas kiag li ces twb tsis muaj liaj ces ntshe xyoo no yuav yoo tshaib li lauj. Wb tuaj txog lawm na, wb tuaj txog cov liaj deb ntawm no na. Saib na, peb cov liaj ces zoo no xwb os. Cov liaj zoo no xwb na. Sab tid ces yog peb cov teb yub liaj os. Saib na, peb cov liaj ces zoo li no xwb os lawm. Ho cov ntawm no ces tseem tsis tau laib dej thiab tsis tau laib na. Cov ntawm no na. Ho cov puag nrad ces laib dej ces laib tas haiv tas thiab. Ces tso peb hnub mam li tuaj cov na. Saib na, peb cov liaj ces zoo li no xwb os cov phooj ywg. Saib na, peb cov liaj ces zoo no xwb os. Tuaj saib dej tej nrad na. Dej phom khawb qos na. Khawb qos dab tsi os? Phom khawb qos no no na. Qos dab tsi os? Phom khawb qos ntshav no no na. Puas muaj neeg khawb no na. Saib na. Tus mab yog tus no na. Saib nej puas paub os. Cov zeb no rau nej saib. Saib nej puas paub na. Cov no mas coj los haus noj qab tshaj plaws li na, ua nab vam los tau na. No, no ces peb ua liaj tas na, los tseem tab tom tho maiv na. Thaum cov laus ces yuav npaj pais tsev na. No yog peb lub loos nyuj na. No na, zaum no ces peb los tsev na, tab tom sawv kev los tsev os. Twb los txog nrab ke na, txog nrab ke os. Txog peb lub loos nyuj lawm no ces thaij cov view zoo nkauj no rau nej saib na. Peb loos nyuj ces yog lub nram no na. Tag nrho cov roob no, puag tom no thiab rau puag nrad na. Peb lub loos ces mus rau roob puag nrad thiab puag tom no na. nrog cov phooj ywg na. Ua tsaug rau nej txhua leej txhua tus uas nej pab caum kuv thaum pib los txog thaum xaus na, ces los ntsib nej txhua leej txhua tus li no xwb os.